Karè ngabâr, yâ. Bâ'na nèka ta' bisa pamolè kaadâ' nèka, ghi. Kèng ta' molèya, engko' bhâi sè molèya. Cermet ko' mon ghighir ghellâ'-ghellâ'. Ngara mèkkèr, sè maghi ghighir pagghun ghântheng, yâ, ngara. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi, pa'-napa' saos mon èako bi' Allah nèka sakèng dhâri moljâna, ènggi? Sakèng dhâri moljâna. Samoghâ'â bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ bân ajunan termaso' orèng sè bisa ma'-masemma' ka dhâlemma Allah. Mon mangkèn abhâreng masjid, insyaallah budiyân pagghun èkabhâreng masjid, insyaallah maso' sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma. Mandhâr ajâgâ'â sambhungan ka masjid. Amin. Sampèyan sè asambhung ka masjid, insyaallah bhâkal noro' masjid budiyân. Kèng ta' karo asambhung, asombhâng. Oke, nyambung mana nyambung. Tèghâl makè ta' nyombhâng ka pembangunan, sè pentèng mangkèn hadir nèka la nyombhâng, iyâ ta' ènggi? Nyombhâng ma' tadâ' berkat, yâ. Betapa apa acara mangkèn sukses nèka kan gara-gara sampèyan hadir nga' nèka, ta'? Bhender. Mon karo Kholil Yasin sè ta' dâteng dhâri Bhângkalan, bânnya' sè aghântè acara nèka. Kèng mon sampèyan sè tadâ' entar, ghulâ makè dâpa'. Lo' acara mon bi'-dhibi'ân. Apa jhâ' ghulâ bârâs? Dhung-kadhung karè parjhâlânan 6 jam kanto, makè tadâ' orèng. Hadirin hadirat, muslimin muslimat yang tidak terlihat. È tèmor kan ngoca', "Ap-sa'ap." Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, samoghâ'â ghulâ bân ajunan bi' Allah padâ èpadhâddhi orèng sè pagghun bân masjid molaè dhunnya kantos ka akhèrat. Amin. Allahumma. Pon, sèttong sè èako bi' Allah nèka masjid. Nomer 2, ibâdâh pasa mangkèn nèka. Nèka èako bi' Allah. Dalam hadis qudsi Allah menyatakan, "As-saumu li," puasa itu untuk saya. "Wa ana ajzi bihi," dan saya yang akan memberi balasan kepada puasa. Nah, ini kan menjanggal ini. Bagaimana Allah menyatakan puasa ini untuk saya, sementara semua ibadah itu untuk Allah? Lah kan makè bhâjâng padâ untuk Allah, ya. Bener? Bah, makè la zakat kan untuk Allah, ya. Kenapa puasa kok Allah menyatakan, "Puasa ini untuk saya, wa ana ajzi bihi," dan saya yang memberi balasan kepada puasa? Bahkan makè bhâjâng Allah sè aberri' bâlessan. Anapa mè' Ramadan nèka èako? Satu, ca'èpon ulama, ini menunjukkan betapa mulianya ibadah yang bernama puasa. Betapa mulianya bulan yang bernama Ramadan. Sampè' èako bi' Allah, para rabu. Bân èkabâlâ Allah sè aberri' bâlessan, padahal makè ibâdâh sè laèn Allah sè aberri' bâlessan. Anapa mè' èako bi' Allah? Sè partama, ca'èpon ulama, sakèng dhâri moljâna pasa. Sè nomer 2, ca'èpon ulama, lakar ibâdâh pasa nèka ta' padâ bân ibâdâh sè laèn. Orang yang sholat dengan yang tidak sholat, èpangghi, Ka'. Sè abhâjâng, jembhârâ. Sè la abhâjâng, main HP. Kan jelas èpangghi nèka. Orang yang ngaji dengan yang tidak ngaji, beda. Sè ngajhi neggu' Qur'an. Sè ta' ngajhi, main HP. Kan bhidhâ nèka. Sè ngajhi, akebbi' colong. Sè lo' ngajhi, enjâ' ta' akebbi'. Mon sè ngajhi. Bâ kan bhidhâ, kan? Orang yang haji dengan yang tidak haji, beda. Sè haji ka Mekkah, sè lo' haji kanto. Sè haji ta' bisa haji, ètemmo kèya. Sè umroh bân sè ta' umroh, èpangghi para rabu. Semuanya dibedakan. Kèng orèng sè apasa bân sè lo' apasa nèka tadâ' rèng onèng. Torè, sè hadir nèka. Sè kemma sè apasa bân sè ta' apasa? Ta' ètemmo. Sè apasa, aghellâ'. Sè lo' apasa, aghellâ' kèya. Anjiyâ. Sè kemma sè apasa? Pas bâdâ ngoca', "Pèggu kana', mon sè bâk lempo, Jo, berarti ta' apasa, Jo." Eh, sè koros sè ampo ta' apasa. Apa jhâ' jhâling ka engko' makè koros apasa engko'? Apa kan ta' èpangghi mon apasa, torè? Siapa yang bisa membedakan? Ta' èpangghi, tapè kalau Malang ini kan termasuk kabupaten religius, padâ bân Madhurâ. Saya tadi keluar dari tol sampai Kondang Legi ini, saya perhatikan, alhamdulillah. Sè nyama bârung nasè', bârung bakso, bârung soto nèka notop kabbhi. Mon ngakana, lèbât budi. Nèka nyamana warung Sundel Bolong. È adâ' abhugel è budi bulong. Lah, puasa itu tidak sama dengan ibadah yang lain. Adâ' sè onèng, Ka'. Sè apasa, tèdung. Sè lo' apasa, tèdung. Ta' èpangghi. Antara sè apasa bân sè ta' apasa ta' èpangghi. Ibadah sè laèn nèka èpangghi. Pasa'an nèka ta' èpangghi. Begitu juga dengan pahalanya puasa. Sampai detik ini tidak ada satu hadis dan ayat pun yang menerangkan berapa jumlahnya pahala puasa. Adâ'. Ngajhi Qur'an, èpangghi. "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amtsaliha." Orang yang mengaji Al-Qur'an satu huruf diberi 10 kebaikan. Salat, satu salat dapat pahala 10. Nèka mon ta' berjemaah, kalau berjemaah derajatnya 27. Nèka mon sè abhâjâng ta' siwak, kalau pakai siwak ditambah 70 kebaikan. Nèka mon sè abhâjâng bujang, mon sè abhâjâng andi' binè, tambâi 70 polè. Nèka mon binèn sèttong, mon binèn duwâ'. Sèra ta' bângal. Sè abinè polè ta' bângal, Ma'. Adhu, ghulâ toro' kèya rowa. Jhâ' ghellâ' mon bâdâ tako'. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè pasa'an nèka sampè' mangkèn tidak ada orang yang tahu betapa dan berapa besar pahalanya Ramadan. Adâ' rèng onèng sampè' mangkèn, Ka'. Tidak ada yang bisa menjelaskan. Dhâddhi, Allah langsung sè aberri' ghânjhârân, karena pasa nèka cem-macem. Ada orang itu berpuasa tapi tidak dapat pahala puasa. Pasana èkalako, tapè ghânjhârânna tadâ'. Ada lima yang menyebabkan puasa itu tidak berpahala. Satu, al-kadzib, berbohong. Dua, sumpah palsu. Tiga, an-namimah. Apa an-namimah itu? Adu domba. Bu, kèng teppa' ka kakè, Kè. Kakè rèng sabbhâr, bu, mon teppa' ka engko' ètapok, bu. Ghânèka maghemmet pasa'an, nèka. Sè nomer empa', al-ghibah, membicarakan kejelekan orang lain. Yang nomer lima, an-nadhru bis-syahwah, nèngalè kalabân syahwat, nèka matadâ' ghânjhârânna pasa. Mangkana ghulâ messen, ta' langkong bu-kembuk salama Ramadan, lèjing jhâ' angghuy ghâllu. Pas enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâs ro. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Sampèyan mon pas lèjingan, nèka kan kè'-lakè'an nèka kapan kol 5, biasana kan ka pertigaan kassa kan, ghi? Ngabuburit. Neng-enneng ro' gir-pèngghir jhâlân, rèng lèbât èjhelling kabbhi. Bânnè karo ngabuburit, ngabâs burit apa. Sè lèbât ngangghuy lèjing. Maka mon sampèyan alèjingan, pas ètèngalè bi' kanca ghulâ. Kapan sampèyan lèbât, ghânjhârânna pasana ghemmet takaè' ka lèjingnga kakè jâ, yu. Mangkana sè ngata langkong salama Ramadan, sapora, jhâ' angghuy lèjingnga ghâllu. Kènè' sè tang ca-kanca tèngghi, Ka'. Mè' empèyan cè' makè ghulâ, ghulâ lebur kèya. Kita rinjek aja. Bâdâ syutingan, deh. Bâi temmo, ta' langkong, nanti disensor. Iyâ, na', la molè. Parlo lè berkat molè, na'. Enjâ' pènterra tang kanca, deh. Nah, lè katello aja kala. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka Ramadan nèka mangkèn para rabu. Kaulâ bân ajunan bâdâ è sèttong bulân, sè bulân ka'dinto. Ibâdâna èako, ibâdâna Allah, ibâdâ dâ' ajunan Allah. Padahal sadhâjâ ibâdâ nèka padâ ka Allah. Tapè mè' Ramadan sè èako sakèng dâri istimewana. Mangkana, orang yang bermusuhan dengan bulan Ramadan, nanti di hari kiamat Nabi Muhammad pun tidak akan memberikan syafaat. Orèng sè lo' apasa è bulân Ramadan, orèng sè nget-nengnget è bulân pasa, alako ma'siyat è bulân pasa, makè Nabi Muhammad ta' kèra aberri' syafaat budiyân. Dalam riwayat itu masyhur, ketika ada seorang dari umat Nabi Muhammad itu memanggil-manggil Nabi Muhammad, "Adrikni ya Rasulullah, syafi'ni ya Rasulullah, tolongè dân kaulâ Kanjeng Nabi, dân kaulâ tolongè." Nabi Muhammad mengulurkan tangannya ingin mengambil orang ini dari neraka. Tapè pan Kanjeng Nabi astana èjhuluwaghi, dhâbuna malaèkat, "Ya Rasulullah, hadza khasmuhu Ramadan." Orèng nèka nèka amoso bân bulân pasa. Orèng nèka amoso bân pasa. Sè laèn apasa nèka ta' apasa. Sè laèn adârusan nèka ta' adârusan. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Ana bari'un mimman khasmuhu Ramadan." Saya lepas dari orang-orang yang bermusuhan dengan Ramadan. Mangkana tè-ngatè, mandhâr ghulâ bân ajunan èpakowata kabbhi. Amin, Allahumma. Mandhâr ghulâ bân ajunan sareng Allah èpasampè'a lastarè pagghun apasa bulân Ramadan. Amin. Mandhâr ta' sèdhâ'â mon ta' dâgghâ lastarè apasa 30 arè. Amin. Mandhâr ta' matèya mon ta' dâgghâ maparè pasa'an 30 arè. Amin. Mandhâr ta' matèya mon ta' dâgghâ abhâjâng tellas Idul Fitri. Nah, baru marèna bhâjâng tellas, matè èko. Mandhâr pagghuna lanjhâng omor. Dhâr nyapo'a ka pasa'an dâteng. Amin. Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, di Ramadan ini semua pahala dilipat gandakan 1000 kali. Mangkèn ghânjhârân nèka. Sampèyan hadir ka pangajiân sakalèyan, padâ bân hadir ka pangajiân 1000 kalè. Sè ngaca' nyo-nyonyo, makè sètan ètalè, dhâddhi sètan kok mon nyo-nyonyo dâ' iyâ marè. Kèng ta' molèya tokar mayu. Banser, todi' kalaghi' mobil, ma. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon mangghi kotoran cekcek è masjid, mon mangghi taèna ajâ masjid, caranya sèra sè nèngalè wajib abersè'è. Haram èdhântè'aghi ka orèng laèn, karena sampèyan tidak boleh membiarkan masjid dalam keadaan ada najisnya. Dhâddhi ta' padâ bân tempat laèn, sampèyan mangghi najis è romana sampèyan. Èbersè'è bi' sampèyan padâ, ta' èbersè'è padâ, sè pentèng jhâ' èdâ' nèka. Mon èdâ' dhâggi' haram karena at-tadammakhu bin najasah. Kita, napa ghi, berlumuran sesuatu yang najis. Tapè mon masjid nèka èdâ' ta' èdâ' mon bâdâ kotoran nèka wajib paèlang. Tapè mon sampèyan mangghi taèna ajâm è masjid, taèna cekcek, jhâ' ngala'aghi aèng, jhâ' sèram, karena mon èsèram najis kabbhi sè masjid. Maka caranya, najis ini dirubah menjadi najis hukmiyah. Carana, ambil tisu, taèna cekcek nèka kala'. Pas ngala' tisu polè, becca'è sakonè', osso kennengnganna nèka. Kan becca' mangkèn, dântè' pakerrèng. Kapan kerrèng? Ngala'aghi aèng satengnga gelas, sèlènaghi pon. Sè pentèng pakessap ghâllu. Karena mon la kessap nèka najis, karè hokomma sè najis. Bârnana tadâ', rassana tadâ'. Bârna, rassa, napa polè? Bâu. Bâu la tadâ' kabbhi nèka. Karena la kerrèng. Mon ghi' becca' jhâ' sèram. Karena nèka sè becca' nèka, becca' nèka kan najis. Ghi' buru kan nyeppel kan pas najis. Dhâddhi mon bâdâ taèna cekcek, taèna ajâm, ngala'aghi tisu sampèyan. Mangkana masjid nèka parèngè tisu è adâ'. Parèngè tisu, pas parèngè aèng. Kulkas. Boleh pasang, boleh ambil. Alhamdulillah, adâ' sè masang tokang kalang kabbhi. Pak Holik sè semma' rèng katempowan marè. Dhâddhi parèngè aèng, parèngè tisu dâlem nèka. Dhâddhi mon dâlem tamancong cekcek. Nèka carana ngala' tisu, buwâng bân tisu. Terros lampetta nèka, tisu becca' sakonè' eppel. Nèka nè saos tisu. Pakerrèng nèka. Kapan kerrèng sèlènè aèng sakonè', kapan aèng lebbi lèbâr dâri tempat sè èeppel, nèka ampon soccè, pon. Sanèka carana. Jelas, jelas nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggak boleh masjid itu ada kotorannya, nggak boleh. Bagaimana hukumnya tidur di masjid? Boleh, asal jangan berjail. Jhâ' ajailan. Mon ajailan kadhi napa hokomma? Tèngghu jail nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ jail nèka sè dâri tabu', bâdâ jail nèka sè dâri otek, ca'èpon ulama. Mon jail sè dâri otek nèka soccè. Mon jail sè dâri tabu' najis hokomma. Untuk membedakan kedua jail ini bagaimana? Tèngghu tèdungnga. Mon tèdungnga ngastasan tabu' bân cèthagghâ nèka dâri tabu' nèka. Tèdung ta' abhântalan. Ta' abhântalan. Nèka dâri tabu' nèka. Mon sampèyan tèdung toju' sanèka, pas ajailan, nèka dâri otek nèka soccè. Kan ta' mungkin dâri tabu' ongghâ mon ta' kèng bâdâ sannyona è dâlem. Maka tèdung è masjid secara syariat, masalah nanti takmir memberi bacaan, dilarang tidur di masjid, maka jadi haram hukumnya. Tapi itu bukan aturan syariat, tapi itu namanya ukuran perdes. Ya, perda apa perdes? Atau perlok, peraturan lokal. Tapi wajib patuh sama takmir. Mon ca'na takmir dilarang tidur, nggak boleh tidur, meskipun hukum asalnya boleh. Jadi, kalau hukum asal tidur di masjid, boleh, asal tidak mengotori. Makan di masjid, boleh, sè pentèng ta' makotor masjid. Aroko' è masjid, ollè, sè pentèng jhâ' somet. Pak Eko. Apakah kau sengaja? Nyanyi, Eko. India. Salameddhâ masjid soro nyanyi India. Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, tidur di masjid asal jangan, iya, berjail. Makan di masjid asal jangan mengotori masjid, merokok di masjid, kor jhâ' odi' roko' ta' napa. Mon èsomet, sapora, sapora, jhâ' nèka hokom kan kodhu padâ pa', ta' ènggi? Mohon maaf, Bapak Takmir, harus saya sampaikan, karena ini hukum, merokok di masjid itu hukumnya haram. Bânnè ca'na ghulâ. Ini yang berpendapat Asy-Syaikh Ismail Usman Az-Zain Al-Yamani, bisa dilihat dalam kitab Qurratul Ain. Merokok di masjid itu hukumnya tidak boleh. Ada yang protes, "Loh, ma' bisa ta' ollè, ma' bisa haram roko' è masjid? Orang yang makan bawang putih, makan bawang merah masuk masjid hukumnya cuma makruh karena baunya tidak enak. Rokok kan lebih enak daripada bau bawang." Ghi' bâccengan bhâbâng bân bâuna roko' ko'. Makan bawang saja makruh masuk masjid, kenapa kok rokok haram? Merokok di masjid itu bukan masalah bau saja, tetapi merokok di masjid, kata ulama, itu istihzaan wa ihanatan lil masjid, dianggap merendahkan kemuliaan masjid, merendahkan rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ta' langkong, sè bâri'-bâri' ta' onèng, ta' apa-apa, dhâri sapora bi' Allah. Sè ghândhâghi, jhâ' aroko' è masjid polè. Saya gak merokok di masjid, saya merokok di ampirnya. Kan bâdâ biyasana sanèka kan, kalau di, "Wa, jhâ' ghulâ roko' è ampèrra masjid, bânnè roko' è dâlem." Kata ulama fikih, ampèr nèka termasuk harimul masjid, wa harimul masjid fi hukmil masjid. Nèka harim nèka. Ampèr masjid nèka harim masjid. Harim masjid nèka padâ bân masjiddhâ. Mangka mon aroko' è dâlem nèka ta' ollè, makè aroko' è masjid nèka ta' ollè. Makanya, pada kesempatan sore hari ini, saya sangat senang sekali. Ternyata satu pun tidak ada yang merokok. Karena acaranya ba'da asar. Coba marè Isya, dâ' iyâ ghellâ' non. Ta' langkong, ta' langkong, Kiai, ghulâ è attas nèka sapora. Ghulâ serba repot mon pangajiân, pas bâdâ sè po-seppo lèngghi nèka, nè ghulâ serba repot. Mon ghulâ manjheng, ghulâ ta' kowat manjheng abit. Karena ghulâ toman kecelakaan, dhâddhi manjheng abit ghulâ ta' patè kowat. Mangkana ghulâ harus toju' nèka. Toju' ghulâ cangkolang ka sè è bâbâ nèka. Coman ghulâ pagghun toju', karena ghulâ onèng, ghulâ sè èberri'i korsè nèka bânnè kèng molja, kèng kènè'. Dhâddhi, ma'lè èkatèla' ka sè è budi ro. Karena mon ghulâ toju' è bâbâ kèya, katon koccana tho' ka sè è budi ro ghulâ. Dhâddhi, kodhuna ghulâ ta' osa toju', manjheng peddhâng kèya ka budi, tapè manjheng abit ghulâ ta' kowat. Dhâddhi, toman kecelakaan, dhâddhi ta' langkong sapora. Ghulâ mon manjheng abit ghulâ ta' kowat, ghulâ toju' abit jhughân ta' kowat. Kèng mon napang. Oh, empèyan polè sè. Nèka corèt jamaah masjid kantor, ngallè ka masjid dâjâ bhâi nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, iyâ, mon buka ghi' tangè. Tapè kan ceramah ta' ngokor ka buka. Ngokor ka ongghâna ghellâ' ghulâ. Apa jhâ' ghulâ lo' cè' bughângnga? Apa? Mon pas ngokor ka maghrib, iyâ, mon ceramah pokol 5, mayu. Mon pas ceramah pokol 2, pas soro dântè' maghrib. Yâ, ghulâ ghi' buru bâk malambat, ma'lè dâpa' para' maghrib buru apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, masjid nèka para rabu, merokok di masjid nèka ta' ollè. Dhâddhi, ta' langkong ghân mangkèn, saè nanti dikasih bacaan, "Mohon tidak merokok di masjid," sanèka. Nanti saè dikasih bacaan, sehingga itu nanti jadi maklumat, jadi pemberitahuan bahwa merokok di masjid. Nèka sè ghân mangkèn, mon sè bâri'-bâri' kan ta' onèng, mon ta' onèng ta' napa. Ta' ènggi, Ka'? Dhâddhi sapora'a bi' Allah, ghi. Kan ta' onèng, ghi ta' langkong ghulâ madhâpa' nèka, sampèyan pas dhâggi' pas palèman ngoca', "Jhâ' onjhâng kèya, kana' gung-sènggungan, juwâ." Bânnè ghulâ bânnè nyènggung, ghulâ sapora, sapora bânnè nyènggung. Nèka nabrak nyamana, Ka', èngghi. Mon nyènggung dhi'-dhiddhi' rowa, Ka', èngghi. Enten ghulâ kan parlo madhâpa', karna biyasana kan moso marè tarawih, biyasana pas darusan, sèttong ngajhi è dâlem, è lowar bâdâ kopi bân ghedhâng ko' roko'an è lowar sambi bâkopiyan, kan è lowar. Nèka ta' kèngèng. Mon aroko'a kalowar ka adâ'na masjid kaèmbong nèka, èyatorè sampèyan roko'. Roko' tadâ' ongghâ polè ka masjid sanèka, lè. Ghulâ parlo madhâpa' nèka, karna ka'dinto masalah urusan hokom halal haram. Masalah urusan ètoro' ta' ètoro', kasokanna ajunan, ètoro' sakalangkong, ta' ètoro', ta' ponapa jhâ' kobhurrâ sampèyan ta' kèra apolong bân tang kobhurân. Pala sampèyan èporpor ta' kèra teppa' ka engko' la iyâ ka iyâ la toro'. Sè pentèng ko' jhâ' iyâ aghellâng ko' cermet la nanga. Teppa' karè ngabâr iyâ. Bânnè ka ta' bisa pamolè kadâ' nèka ghi. Kèng ta' molèya engko' bhâi sè molèya. Cermet ko' mon ghighir ghellâ'-ghellâ'. Ngara mèkkèr, sè maghi ghighir pagghun ghântheng iyâ, ngara. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi, pa'-napa'a saos mon èako bi' Allah nèka sakèng dhâri moljâna, èngghi. Sakèng dhâri moljâna. Samoghâ'â bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ bân ajunan termaso' orèng sè bisa ma'-masemma' ka dhâlemma Allah. Mon mangkèn abhâreng masjid, insyaallah budiyân pagghun èkabhâreng masjid, insyaallah maso' sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma. Mandhâr ajâgâ'â sambhungan ka masjid. Amin. Sampèyan sè asambhung ka masjid, insyaallah bhâkal noro' masjid budiyân. Kèng ta' karo asambhung, asombhâng. Oke, sambhung, asombhâng. Tèghâl makè ta' nyombhâng ka pembangunan, sè pentèng mangkèn hadir nèka la nyombhâng. Iyâ, ta' èngghi? Nyombhâng ma' tadâ' berkat, yâ. Betapa apa acara mangkèn sukses nèka kan gara-gara sampèyan hadir nga' nèka, Ka'. Bhender. Mon karo Kholil Yasin sè ta' dâteng dhâri Bhângkalan, bânnya' sè aghântè acara nèka. Kèng mon sampèyan sè tadâ' entar, ghulâ makè dâpa'. Lo' acara mon bi'-dhibi'ân. Apa jhâ' ghulâ bârâs? Dhung-kadhung karè parjhâlânan 6 jam kanto, makè tadâ' orèng. Hadirin hadirat, muslimin muslimat yang tidak terlihat. È tèmor kan ngoca', "Ap-sa'ap." Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, samoghâ'â ghulâ bân ajunan bi' Allah padâ èpadhâddhi orèng sè pagghun bân masjid molaè dhunnya kantos ka akhèrat. Amin. Allahumma. Pon, sèttong sè èako bi' Allah nèka masjid. Nomer 2, ibâdâh pasa mangkèn nèka. Nèka èako bi' Allah. Dalam hadis qudsi Allah menyatakan, "As-saumu li," puasa itu untuk saya. "Wa ana ajzi bihi," dan saya yang akan memberi balasan kepada puasa. Lah, ini kan menjanggal ini. Bagaimana Allah menyatakan puasa ini untuk saya, sementara semua ibadah itu untuk Allah? Lah, kan makè bhâjâng padâ untuk Allah, ya. Bener? Bah, makè la zakat kan untuk Allah, ya. Kenapa puasa kok Allah menyatakan, "Puasa ini untuk saya, wa ana ajzi bihi," dan saya yang memberi balasan kepada puasa? Bah, kan makè bhâjâng Allah sè aberri' bâlessan. Anapa mè' Ramadan nèka èako? Satu, ca'èpon ulama, ini menunjukkan betapa mulianya ibadah yang bernama puasa. Betapa mulianya bulan yang bernama Ramadan. Sampè' èako bi' Allah, para rabu. Bân èkabâlâ Allah sè aberri' bâlessan, padahal makè ibâdâh sè laèn Allah sè aberri' bâlessan. Anapa mè' èako bi' Allah? Sè partama, ca'èpon ulama, sakèng dhâri moljâna pasa. Sè nomer 2, ca'èpon ulama, lakar ibâdâh pasa nèka ta' padâ bân ibâdâh sè laèn. Orang yang sholat dengan yang tidak sholat, èpangghi, Ka'. Sè abhâjâng, jembhârâ. Sè la abhâjâng, maèn HP. Kan jelas èpangghi nèka. Orang yang ngaji dengan yang tidak ngaji, beda. Sè ngajhi ghu' Qur'an. Sè ta' ngajhi, maèn HP. Kan bhidhâ nèka. Sè ngajhi, akebbi' colong. Sè lo' ngajhi, enjâ' ta' akebbi'. Mon sè ngajhi. Bâ kan bhidhâ, kan? Orang yang haji dengan yang tidak haji, beda. Sè haji ka Mekkah, sè lo' haji kanto. Sè haji ta' bisa haji, ètemmo kèya. Sè umroh bân sè ta' umroh èpangghi para rabu, semuanya dibedakan. Kèng orèng sè apasa bân sè lo' apasa nèka tadâ' rèng onèng. Torè, sè hadir nèka, sè kemma sè apasa bân sè ta' apasa? Ta' ètemmo. Sè apasa, aghellâ'. Sè lo' apasa, aghellâ' kèya. Anjiyâ. Sè kemma sè apasa? Pas bâdâ ngoca', "Pèggu kana', mon sè bâk lempo, Jo, berarti ta' apasa, Jo." Sè koros sè ampo ta' apasa. Apa jhâ' jhâlingkang ko' makè koros apasa engko'? Apa kan ta' èpangghi, mon apasa, torè. Siapa yang bisa membedakan? Ta' èpangghi, tapè kalau Malang ini kan termasuk kabupaten religius, padâ bân Madhurâ. Saya tadi keluar dari tol sampai Gondanglegi ini, saya perhatikan, alhamdulillah. Sè nyama bârung nasè', bârung bakso, bârung soto nèka notop kabbhi. Mon ngakana, lèbât budi. Nèka nyamana warung sundel bolong. È adâ' abhugel è budi bulong. Lah, puasa itu tidak sama dengan ibadah yang lain. Adâ' sè onèng, Ka'. Sè apasa, tèdung. Sè lo' apasa, tèdung. Ta' èpangghi. Antara sè apasa bân sè ta' apasa ta' èpangghi. Ibadah sè laèn nèka èpangghi. Pasa'an nèka ta' èpangghi. Begitu juga dengan pahalanya puasa. Sampai detik ini tidak ada satu hadis dan ayat pun yang menerangkan berapa jumlahnya pahala puasa. Adâ'. Ngajhi Qur'an, èpangghi. "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amtsaliha." Orang yang mengaji Al-Qur'an satu huruf diberi 10 kebaikan. Salat, satu salat dapat pahala 10. Nèka mon ta' berjemaah, kalau berjemaah derajatnya 27. Nèka mon sè abhâjâng ta' siwak, kalau pakai siwak ditambah 70 kebaikan. Nèka mon sè abhâjâng bujang, mon sè abhâjâng andi' binè, tambâi 70 polè. Nèka mon binèn sèttong, mon binèn duwâ'. Sèra ta' bângal. Sè abinè polè ta' bângal, Ma'. Adhu, ghulâ toro' kèya rowa. Jhâ' ghellâ' mon bâdâ tako'. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè pasa'an nèka sampè' mangkèn tidak ada orang yang tahu betapa dan berapa besar pahalanya Ramadan. Adâ' rèng onèng sampè' mangkèn, Ka'. Tidak ada yang bisa menjelaskan. Dhâddhi, Allah langsung sè aberri' ghânjhârân, karena pasa nèka cem-macem. Ada orang itu berpuasa tapi tidak dapat pahala puasa. Pasana èkalako, tapè ghânjhârânna tadâ'. Ada lima yang menyebabkan puasa itu tidak berpahala. Satu, al-kadzib, berbohong. Dua, sumpah palsu. Tiga, an-namimah. Apa an-namimah itu? Adu domba. Bu, kèng teppa' ka kakè, Kè. Kakè rèng sabbhâr, bu, mon teppa' ka engko' ètapok, bu. Panèka maghemmet pasa'an, nèka. Sè nomer empa', al-ghibah, membicarakan kejelekan orang lain. Yang nomer lima, an-nadhru bis-syahwah, nèngalè kalabân syahwat, nèka matadâ' ghânjhârânna pasa. Mangkana ghulâ messen, ta' langkong bu-kembuk salama Ramadan, lèjing jhâ' angghuy ghâllu. Pas enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa rowa. Aleddhu ka attas, aleddhu ka èrèng. Sampèyan mon pas alèjingan, nèka kan kè'-lakè'an nèka kapan kol 5, biyasana kan ka pertigaan kassa kan, ghi? Ngabuburit. Neng-enneng ro' gir-pèngghir jhâlân, rèng lèbât èjhelling kabbhi. Bânnè karo ngabuburit, ngabâs burit apa? Sè lèbât ngangghuy lèjing. Maka mon sampèyan alèjingan, pas ètèngalè bi' kanca ghulâ. Kapan sampèyan lèbât, ghânjhârânna pasana ghemmet takaè' ka lèjingnga kakè jâ, yu. Mangkana sè ngata langkong salama Ramadan, sapora, jhâ' angghuy lèjingnga ghâllu. Kènè' sè tang ca-kanca tèngghi, Ka'. Mè' empèyan cè' makè ghulâ, ghulâ lebur kèya. Kita lèjing aja. Bâdâ syutingan, deh. Bâi temmo, ta' langkong, nanti disensor. Iyâ, na', la molè. Parlo lè berkat molè, na'. Enjâ' pènterra tang kanca, rè. Nah, lè katello' jâ, la. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka Ramadan nèka mangkèn para rabu. Kaulâ bân ajunan bâdâ è sèttong bulân, sè bulân ka'dinto. Ibâdâna èako ibâdâna Allah, ibâdâ dâ' ajunan Allah. Padahal sadhâjâ ibâdâ nèka padâ ka Allah, tapè mè' Ramadan sè èako sakèng dâri istimewana. Mangkana, orang yang bermusuhan dengan bulan Ramadan, nanti di hari kiamat Nabi Muhammad pun tidak akan memberikan syafaat. Orèng sè lo' apasa è bulân Ramadan, orèng sè nget-nenget è bulân pasa, alako ma'siyat è bulân pasa, maka Nabi Muhammad ta' kèra aberri' syafaat budiyân. Dalam riwayat itu masyhur, ketika ada seorang dari umat Nabi Muhammad itu memanggil-manggil Nabi Muhammad, "Adrikni ya Rasulullah, syaffi'ni ya Rasulullah, tolongè dân kaulâ Kanjeng Nabi, dân kaulâ tolongè." Nabi Muhammad mengulurkan tangannya ingin mengambil orang ini dari neraka. Tapè pan Kanjeng Nabi astana èjhuluwaghi, dhâbuna malaèkat, "Ya Rasulullah, hadza khasmuhu Ramadan." Orèng nèka, nèka amoso bân bulân pasa. Orèng nèka amoso bân pasa. Sè laèn apasa nèka ta' apasa. Sè laèn adârusan nèka ta' adârusan. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Ana bari'un mimman khasmuhu Ramadan." Saya lepas dari orang-orang yang bermusuhan dengan Ramadan. Mangkana tè-ngatè, mandhâr ghulâ bân ajunan èpakowata kabbhi. Amin, Allahumma. Mandhâr ghulâ bân ajunan sareng Allah èpasampè'a lastarè paghuna pasa bulân Ramadan. Amin. Mandhâr ta' sèdhâ'â mon ta' dâgghâ lastarè apasa 30 arè. Amin. Mandhâr ta' matèya mon ta' dâgghâ maparè pasa'an 30 arè. Amin. Mandhâr ta' matèya mon ta' dâgghâ abhâjâng tellas Idul Fitri. Nah, baru marèna bhâjâng tellas, matè èko. Mandhâr paghuna lanjhâng omor. Dhâr nyapo'a ka pasa'an dâteng. Amin. Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, di Ramadan ini semua pahala dilipatgandakan 1000 kali. Mangkèn ghânjhârân nèka. Sampèyan hadir ka pangajiân sakalèyan, padâ bân hadir ka pangajiân 1000 kalè. Sè ngaca' nyo-nyonyo, makè sètan ètalè, dhâddhi sètan kok mon nyo-nyonyo dâ' iyâ marè. Kèng ta' molèya tokar mayu. Bân todi' kalaghi' è mobil, man. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon mangghi kotoran cekcek è masjid, mon mangghi taèna ajâ masjid, caranya sèra sè nèngalè wajib abersè'è. Haram èdhântè'aghi ka orèng laèn, karena sampèyan tidak boleh membiarkan masjid dalam keadaan ada najisnya. Dhâddhi ta' padâ bân tempat laèn, sampèyan mangghi najis è romana sampèyan, èbersè'è bi' sampèyan padâ, ta' èbersè'è padâ, sè pentèng jhâ' èdâ' nèka. Mon èdâ' dhâggi' haram karena at-tadammakhu bin najasah. Kita, napa ghi, berlumuran sesuatu yang najis. Tapè mon masjid nèka èdâ' ta' èdâ' mon bâdâ kotoran nèka wajib paèlang. Tapè mon sampèyan mangghi taèna ajâm è masjid, taèna cekcek, jhâ' ngala'aghi aèng, jhâ' sèram, karena mon èsèram najis kabbhi sè masjid. Maka caranya, najis ini dirubah menjadi najis hukmiyah. Carana, ambil tisu, taèna cekcek nèka kala'. Pas ngala' tisu polè, becca'è sakonè', osso kennengnganna nèka. Kan becca mangkèn, dântè' pakerrèng. Kapan kerrèng? Ngala'aghi aèng satengnga gelas, sèlènaghi pon. Sè pentèng pakessap ghâllu. Karena mon la kessap nèka najis, karè hokomma sè najis. Bârnana tadâ', rassana tadâ'. Bârna, rassa, napa polè? Bâu. Bâu la tadâ' kabbhi nèka. Karena la kerrèng. Mon ghi' becca jhâ' sèram. Karena nèka sè becca nèka, becca nèka kan najis. Ghi' buru kan nyeppèl kan pas najis. Dhâddhi mon bâdâ taèna cekcek, taèna ajâm, ngala'aghi tisu sampèyan. Mangkana masjid nèka parèngè tisu è adâ'. Parèngè tisu, pas parèngè aèng. Kulkas. Boleh pasang, boleh ambil. Alhamdulillah, adâ' sè masang tokang kalang kabbhi. Pak Holik sè semma' rèng katempowan marè. Dhâddhi parèngè aèng, parèngè tisu dâlem nèka. Dhâddhi mon dâlem mancong cekcek. Nèka carana ngala' tisu, buwâng bân tisu. Terros lampetta nèka, tisu becca'è sakonè' eppèl. Nèka nè saos tisu. Pakerrèng nèka. Kapan kerrèng sèlènè aèng sakonè', kapan aèng lebbi lèbâr dâri tempat sè èeppèl, nèka ampon soccè, pon. Sanèka carana. Jelas-jelas nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggak boleh masjid itu ada kotorannya, nggak boleh. Bagaimana hukumnya tidur di masjid? Boleh, asal jangan berjail. Jhâ' ajailan. Mon ajailan kadhi napa hokomma? Tèngghu jail nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ jail nèka sè dâri tabu', bâdâ jail nèka sè dâri otek, ca'èpon ulama. Mon jail sè dâri otek nèka soccè. Mon jail sè dâri tabu', najis hokomma. Untuk membedakan kedua jail ini bagaimana? Tèngghu tèdungnga. Mon tèdungnga ngastasan tabu' bân cèthagghâ nèka dâri tabu' nèka. Tèdung ta' abhântalan. Ta' abhântalan. Nèka dâri tabu' nèka. Mon sampèyan tèdung toju' sanèka, pahajailan, nèka dâri otek nèka soccè. Kan ta' mungkin dâri tabu' ongghâ mon ta' kèng bâdâ sannyona è dâlem. Maka tèdung è masjid secara syariat, masalah nanti takmir memberi bacaan, dilarang tidur di masjid, maka jadi haram hukumnya. Tapi itu bukan aturan syariat, tapi itu namanya ukuran perdes. Ya, perda apa perdes? Atau perlok, peraturan lokal. Tapi wajib patuh sama takmir. Mon ca'na takmir dilarang tidur, nggak boleh tidur, meskipun hukum asalnya boleh. Jadi kalau hukum asal tidur di masjid, boleh, asal tidak mengotori. Makan di masjid, boleh, sè pentèng ta' makotor masjid. Aroko' è masjid, ollè, sè pentèng jhâ' somet. Pak Eko. Apakah kau sengaja? Nyanyi, Eko. Oh, India. Salameddhâ masjid soro nyanyi India. Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, tidur di masjid asal jangan, iya, berjail. Makan di masjid asal jangan mengotori masjid, merokok di masjid, kor jhâ' odi' roko' ta' napa. Mon èsomet, sapora, sapora, jhâ' nèka hokom kan kodhu padâ eppa', ta' ènggi? Mohon maaf, Bapak Takmir, harus saya sampaikan, karena ini hukum, merokok di masjid itu hukumnya haram. Bânnè ca'na ghulâ. Ini yang berpendapat Asy-Syaikh Ismail Usman Az-Zain Al-Yamani, bisa dilihat dalam kitab Qurratul Ain. Merokok di masjid itu hukumnya tidak boleh. Ada yang protes, "Loh, ma' bisa ta' ollè, ma' bisa haram merokok di masjid? Orang yang makan bawang putih, makan bawang merah masuk masjid hukumnya cuma makruh karena baunya tidak enak. Rokok kan lebih enak daripada bau bawang." Ghi' bâccengan bhâbâng bân bâuna roko', kok makan bawang saja makruh masuk masjid, kenapa kok rokok haram? Merokok di masjid itu bukan masalah bau saja, tetapi merokok di masjid, kata ulama, itu istihzaan wa ihanatan lil masjid, dianggap merendahkan kemuliaan masjid, merendahkan rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ta' langkong, sè bâri'-bâri' ta' onèng, ta' apa-apa, dhâri sapora bi' Allah. Sè ghândhâghi, jhâ' aroko' è masjid polè. Saya nggak merokok di masjid, saya merokok di ampirnya. Kan bâdâ biyasana sanèka kan, kalau di, "Wah, jhâ' ghulâ roko' è ampèrra masjid, bânnè roko' è dâlem." Kata ulama fikih, ampèr nèka termasuk harimul masjid, wa harimul masjid fi hukmil masjid. Nèka harim nèka. Ampèr masjid nèka harim masjid. Harim masjid nèka padâ bân masjiddhâ. Mangka mon aroko' è dâlem nèka ta' ollè, makè aroko' è masjid nèka ta' ollè. Makanya, pada kesempatan sore hari ini, saya sangat senang sekali. Ternyata satu pun tidak ada yang merokok. Karena acaranya ba'da asar. Coba marè Isya, dâ' iyâ ghellâ' non. Ta' langkong, ta' langkong, Kèyaè ghulâ è attas nèka sapora. Ghulâ serba repot mon pangajiân, pas bâdâ sè po-seppo lèngghi nèka nè ghulâ serba repot. Mon ghulâ manjheng, ghulâ ta' kowat manjheng abit. Karena ghulâ toman kecelakaan, dhâddhi manjheng abit ghulâ ta' patè kowat. Mangkana ghulâ harus toju' nèka. Toju' ghulâ cangkolang ka sè è bâbâ nèka. Coman ghulâ pagghun toju', karena ghulâ onèng, ghulâ sè èberri'i korsè nèka bânnè kèng molja, kèng kènè'. Dhâddhi, ma'lè èkatèla' ka sè è budi ro. Karena mon ghulâ toju' è bâbâ kèya, katon koccana tho' ka sè è budi ro ghulâ. Dhâddhi, kodhuna ghulâ ta' osa toju', manjheng peddhâng kèya ka budi, tapè manjheng abit ghulâ ta' kowat. Dhâddhi, toman kecelakaan, dhâddhi ta' langkong sapora. Ghulâ mon manjheng abit, ghulâ ta' kowat. Ghulâ toju' abit jhughân ta' kowat. Kèng mon napang. Oh, empèyan polè, sè. Nèka corèt jamaah masjid kantor, ngallè ka masjid dâjâ bhâi nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, iyâ, mon buka ghi' tangè. Tapè kan ceramah ta' ngokor ka buka. Ngokor ka ongghâna ghellâ' ghulâ. Apa jhâ' ghulâ lo' cè' bughengnga. Apa? Mon pas ngokor ka maghrib, iyâ, mon ceramah pokol 5, mayu. Mon pas ceramah pokol 2, pas soro dântè' maghrib. Yâ, ghulâ ghi' buru bâk malambat ma' lè dâpa' para' maghrib buru apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi masjid nèka para rabu, merokok di masjid nèka ta' ollè. Dhâddhi ta' langkong ghân mangkèn, saè nanti dikasih bacaan, "Mohon tidak merokok di masjid," sanèka. Nanti saè dikasih bacaan, sehingga itu nanti jadi maklumat, jadi pemberitahuan bahwa merokok di masjid. Nèka sè ghân mangkèn, mon sè bâri'-bâri' kan ta' onèng, mon ta' onèng ta' napa, ta' ènggi, Ka'? Dhâri sapora bi' Allah, ghi. Kan ta' onèng, ghi ta' langkong ghulâ madâpa' nèka, sampèyan pas dhâggi' pas palèman ngoca', "Jhâ' onjhâng kèya, kana', gung-singgungan, juwâ." Bânnè ghulâ bânnè nyinggung, ghulâ sapora-sapora bânnè nyinggung. Nèka nabrak nyamana, Ka', ènggi. Mon nyinggung ghi' dhiddhi' rowa, Ka', ènggi. Dhânten ghulâ kan parlo madâpa', karna biyasana kan moso marè tarawih, biyasana pas darusan, sèttong ngajhi è dâlem, è lowar bâdâ kopi bân ghedhâng ko' roko'an è lowar sambi kopiyan, kan è lowar. Nèka ta' kèngèng. Mon aroko'a kalowar ka adâ'eng masjid kaèmbong nèka, èyatorè sampèyan roko'. Roko' tadâ' ongghâ polè ka masjid sanèka, lè. Ghulâ parlo madâpa' nèka, karna ka'dinto masalah urusan hokom halal haram. Masalah urusan ètoro' ta' ètoro', kasokanna ajunan, ètoro' sakalangkong, ta' ètoro', ta' ponapa jhâ' kobhurrâ sampèyan ta' kèra apolong bân tang kobhurân. Palampiyan èporpor ta' kèra teppa' ka engko' la iyâ ka iyâ la toro'. Sè pentèng ko' jhâ' ghi' aghellâng ko' cermet è lanangnga. Teppa' karè ngabâr, yâ. Bânnè ka ta' bisa pamolè kadâ' nèka ghi. Kèng ta' molèya engko' bhâi sè molèya. Cermet ko' mon ghighir ghellâ'-ghellâ'. Ngara mèkkèr, sè maghi ghighir pagghun ghântheng, yâ, ngara. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi, pa'-napa'a saos mon èako bi' Allah nèka sakèng dhâri moljâna, ènggi? Sakèng dhâri moljâna. Samoghâ'â bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ bân ajunan termaso' orèng sè bisa ma'-masemma' ka dhâlemma Allah. Mon mangkèn abhâreng masjid, insyaallah budiyân pagghun èkabhâreng masjid, insyaallah maso' sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma. Mandhâr ajâgâ'â sambhungan ka masjid. Amin. Sampèyan sè asambhung ka masjid, insyaallah bhâkal noro' masjid budiyân. Heh, kèng ta' karo asambhung, asombhâng. Oke, nyambung mana aja, Bang. Tèghâl makè ta' nyombhâng ka pembangunan, sè pentèng mangkèn hadir nèka la nyombhâng. Iyâ, ta' ènggi? Nyombhâng matadâ' berkat, yâ. Betapa apa acara mangkèn sukses nèka kan gara-gara sampèyan hadir nga' nèka, Ka'. Bhender. Mon karo Kholil Yasin sè ta' dâteng dâri Bhângkalan, bânnya' sè aghântè acara nèka. Kèng mon sampèyan sè tadâ' entar, ghulâ makè dâpa'. Lo' acara mon bi'-dhibi'ân. Apa jhâ' ghulâ bârâs? Dhung-kadhung karè parjhâlânan 6 jam kanto, makè tadâ' orèng. Hadirin hadirat, muslimin muslimat yang tidak terlihat. È tèmor kan ngoca', "Absa'ab." Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, samoghâ'â ghulâ bân ajunan bi' Allah padâ èpadhâddhi orèng sè pagghun bân masjid molaè dhunnya kantos ka akhèrat. Amin. Allahumma. Pon, sèttong sè èako bi' Allah nèka masjid. Nomer 2, ibâdâh pasa mangkèn nèka. Nèka èako bi' Allah. Dalam hadis qudsi Allah menyatakan, "As-saumu li," puasa itu untuk saya. "Wa ana ajzi bihi," dan saya yang akan memberi balasan kepada puasa. Nah, ini kan menjanggal ini. Bagaimana Allah menyatakan puasa ini untuk saya, sementara semua ibadah itu untuk Allah? Lah kan makè bhâjâng padâ untuk Allah kèya. Bhender? Bah, makè la zakat kan untuk Allah kèya. Kenapa puasa kok Allah menyatakan, "Puasa ini untuk saya, wa ana ajzi bihi," dan saya yang memberi balasan kepada puasa? Bahkan makè bhâjâng Allah sè aberri' bâlessan. Anapa mè' Ramadan nèka èako? Satu, ca'èpon ulama, ini menunjukkan betapa mulianya ibadah yang bernama puasa. Betapa mulianya bulan yang bernama Ramadan. Sampè' èako bi' Allah, para rabu. Bân èkabâlâ Allah sè aberri' bâlessan, padahal makè ibâdâh sè laèn Allah sè aberri' bâlessan. Anapa mè' èakobi Allah? Sè partama, ca'èpon ulama, sakèng dhâri moljâna pasa. Sè nomer duwâ', ca'èpon ulama, lakar ibâdâ pasa nèka ta' padâ bân ibâdâ sè laèn. Orang yang sholat dengan yang tidak sholat, èpangghi, Ka'. Sè abhâjâng, jembhârâ. Sè la abhâjâng, maèn HP. Kan jelas èpangghi nèka. Orang yang ngaji dengan yang tidak ngaji, beda. Sè ngajhi ghu' Qur'an. Sè ta' ngajhi, maèn HP. Kan bhidhâ nèka. Sè ngajhi, akebbhi' colong. Sè lo' ngajhi, enjâ' ta' akebbhi'. Mon sè ngajhi. Bâ kan bhidhâ, kan? Orang yang haji dengan yang tidak haji, beda. Sè haji ka Mekkah, sè lo' haji kanto. Sè haji ta' bisa haji, ètemmo kèya. Sè umroh bân sè ta' umroh, èpangghi para rabu. Semuanya dibedakan. Kèng orèng sè apasa bân sè lo' apasa nèka tadâ' rèng onèng. Torè, sè hadir nèka. Sè kemma sè apasa bân sè ta' apasa? Ta' ètemmo. Sè apasa, aghellâ'. Sè lo' apasa, aghellâ' kèya. Anjiyâ. Sè kemma sè apasa? Pas bâdâ ngoca', "Pèggu kana', mon sibâk lempo, Jo, berarti ta' apasa, Jo." Eh, sè koros sè ampo ta' apasa. Apa jhâ' jhâlingka engko' makè koros apasa engko'? Apa kan ta' èpangghi, mon apasa engko', rè? Siapa yang bisa membedakan? Ta' èpangghi, tapè kalau Malang ini kan termasuk kabupaten religius, padâ bân Madhurâ. Saya tadi keluar dari tol sampai Kondang Legi ini, saya perhatikan, alhamdulillah. Sè nyama bârung nasè', bârung bakso, bârung soto nèka notop kabbhi. Mon ngakana, lèbât budi. Nèka nyamana warung sundel bolong. È adâ' abhugel è budi bulong. Lah, puasa itu tidak sama dengan ibadah yang lain. Adâ' sè onèng, Ka'. Sè apasa, tèdung. Sè lo' apasa, tèdung. Ta' èpangghi. Antara sè apasa bân sè ta' apasa ta' èpangghi. Ibadah sè laèn nèka èpangghi. Pasa'an nèka ta' èpangghi. Begitu juga dengan pahalanya puasa. Sampai detik ini tidak ada satu hadis dan ayat pun yang menerangkan berapa jumlahnya pahala puasa. Adâ'. Ngajhi Qur'an, èpangghi. "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amtsaliha." Orang yang mengaji Al-Qur'an satu huruf diberi 10 kebaikan. Salat, satu salat dapat pahala 10. Nèka mon ta' berjemaah, kalau berjemaah derajatnya 27. Nèka mon sè abhâjâng ta' siwak, kalau pakai siwak ditambah 70 kebaikan. Nèka mon sè abhâjâng bujang, mon sè abhâjâng andi' binè, tambâi 70 polè. Nèka mon binèn sèttong, mon binèn duwâ'. Sèra ta' bângal. Sè abinè polè ta' bângal, Mas. Adhu, ghulâ toro' kèya rowa. Jhâ' ghellâ' mon bâdâ tako'. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè pasa'an nèka sampè' mangkèn tidak ada orang yang tahu betapa dan berapa besar pahalanya Ramadan. Adâ' rèng onèng sampè' mangkèn, Ka'. Tidak ada yang bisa menjelaskan. Dhâddhi, Allah langsung sè aberri' ghânjhârân, karena pasa nèka cem-macem. Ada orang itu berpuasa tapi tidak dapat pahala puasa. Pasana èkalako, tapè ghânjhârânna tadâ'. Ada lima yang menyebabkan puasa itu tidak berpahala. Satu, al-kadzib, berbohong. Dua, sumpah palsu. Tiga, an-namimah. Apa an-namimah itu? Adu domba. Bu, kèng teppa' ka kakè, Kè. Kakè rèng sabbhâr, bu, mon teppa' ka engko' ètapok, bu. Ghânèka maghemmet pasa'an, nèka. Sè nomor empa', al-ghibah, membicarakan kejelekan orang lain. Yang nomor lima, an-nadhru bis-syahwah, nèngalè kalabân syahwat, nèka matadâ' ghânjhârânna pasa. Mangkana ghulâ messen, ta' langkong bu-kembuk salama Ramadan, lèjing jhâ' angghuy ghâllu. Pas enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa rowa. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Sampèyan mon pas alèjingan, nèka kan kè'-lakè'an nèka kapan kol 5 biyasana kan ka pertigaan kassa kan, ghi? Ngabuburit. Neng-enneng ro' ghir-pèngghir jhâlân, rèng lèbât èjhelling kabbhi. Bânnè karo ngabuburit, ngabâs burit apa? Sè lèbât ngangghuy lèjing. Maka mon sampèyan alèjingan, pas ètèngalè bi' kanca ghulâ. Kapan sampèyan lèbât, ghânjhârânna pasana ghemmet takaè' ka lèjingnga kakè jâ, yu. Mangkana sè ngata langkong salama Ramadan, sapora jhâ' angghuy lèjingnga ghâllu. Kènè' sè tang ca-kanca tèngghi, Ka'. Mè' empèyan cè' makè ghulâ, ghulâ lebur kèya. Kita rinjek aja. Bâdâ syutingan deh. Bâi temmo, ta' langkong. Nanti disensor. Iyâ, na', la molè. Parlo lè berkat molè, na'. Cè' pènterra tang kanca, rè. Nah, lè katello ya juga lah. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka Ramadan nèka mangkèn para rabu. Kaulâ bân ajunan bâdâ è sèttong bulân, sabulân ka'dinto. Ibadana èako ibadana Allah, ibadah dâ' ajunan Allah. Padahal sadhâjâ ibadah nèka padâ ka Allah. Tapè mè' Ramadan sè èako sakèng dâri istimewana. Mangkana, orang yang bermusuhan dengan bulan Ramadan, nanti di hari kiamat Nabi Muhammad pun tidak akan memberikan syafaat. Orèng sè lo' apasa è bulân Ramadan, orèng sè nget-nenget è bulân pasa, alako ma'siyat è bulân pasa, mangkèn Nabi Muhammad ta' kèra aberri' syafaat budiyân. Dalam riwayat itu masyhur, ketika ada seorang dari umat Nabi Muhammad itu memanggil-manggil Nabi Muhammad, "Adrikni ya Rasulullah, syafi'ni ya Rasulullah, tolongè dân kaulâ Kanjeng Nabi, dân kaulâ tolongè." Nabi Muhammad mengulurkan tangannya ingin mengambil orang ini dari neraka. Tapè pan Kanjeng Nabi astana èjhuluwaghi, dhâbuna malaèkat, "Ya Rasulullah, hadza khasmuhu Ramadan." Orèng nèka nèka amoso bân bulân pasa. Orèng nèka amoso bân pasa. Sè laèn apasa nèka ta' apasa. Sè laèn adârusan nèka ta' adârusan. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Ana bari'un mimman khasmuhu Ramadan." Saya lepas dari orang-orang yang bermusuhan dengan Ramadan. Mangkana tè-ngatè, mandhâr kaulâ bân ajunan èpakowata kabbhi. Amin, Allahumma. Mandhâr kaulâ bân ajunan sareng Allah èpasampè'a lastarè pagghun apasa bulân Ramadan. Amin. Mandhâr ta' sèdhâ'â mon ta' dâgghâ lastarè apasa 30 arè. Amin. Mandhâr ta' matèya mon ta' dâgghâ maparè pasa'an 30 arè. Amin. Mandhâr ta' matèya mon ta' dâgghâ abhâjâng tellas Idul Fitri. Nah, baru marèna bhâjâng tellas, matè engko'. Mandhâr pagghuna lanjhâng omor. Dhâr nyapo'a ka pasa'an dâteng. Amin. Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, di Ramadan ini semua pahala dilipatgandakan 1000 kali. Mangkèn ghânjhârân nèka. Sampèyan hadir ka pangajiân sakalèyan, padâ bân hadir ka pangajiân 1000 kalè. Sè ngaca' nyo-nyonyo, makè sètan ètalè'è dhâddhi sètan kok mon nyo-nyonyo dâ' iyâ marè. Kèng ta' molèya tokar mayu. Banser, todi' kalaghi' mobil, Mas. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon mangghi kotoran cekcek è masjid, mon mangghi taèna ajâ masjid, caranya sèra sè nèngalè wajib abersè'è. Haram èdhântè'aghi ka rèng laèn, karena sampèyan tidak boleh membiarkan masjid dalam keadaan ada najisnya. Dhâddhi ta' padâ bân tempat laèn, sampèyan mangghi najis è romana sampèyan. Èbersè'è bi' sampèyan padâ, ta' èbersè'è padâ, sè pentèng jhâ' èdâ' nèka. Mon èdâ' dhâggi' haram karena atadammakhu bin najasah. Kita, napa ghi, berlumuran sesuatu yang najis. Tapè mon masjid nèka èdâ' ta' èdâ' mon bâdâ kotoran nèka wajib paèlang. Tapè mon sampèyan mangghi taèna ajâm è masjid, taèna cekcek, jhâ' ngala'aghi aèng, jhâ' sèram, karena mon èsèram najis kabbhi sè masjid. Maka caranya, najis ini dirubah menjadi najis hukmiyah. Carana, ambil tisu, taèna cekcek nèka kala'. Pas ngala' tisu polè, bâccaè sakonè', osso kennengnganna nèka. Kan bâcca mangkèn, dântè' pakerrèng. Kapan kerrèng? Ngala'aghi aèng satengnga gellas, sèlènaghi pon. Sè pentèng pakessap ghâllu. Karena mon la kessap nèka najis, karè hokomma sè najis. Bârnana tadâ', rassana tadâ'. Bârna, rassa, napa polè? Bâu. Bâu la tadâ' kabbhi nèka. Karena la kerrèng. Mon ghi' bâcca jhâ' sèram. Karena nèka sè bâcca nèka, bâcca nèka kan najis. Ghi' buru kan nyèppèl kan pas najis. Dhâddhi mon bâdâ taèna cekcek, taèna ajâm, ngala'aghi tisu sampèyan. Mangkana masjid nèka parèngè tisu è adâ'. Parèngè tisu, pas parèngè aèng. Kulkas. Boleh pasang, boleh ambil. Alhamdulillah, adâ' sè masang tokang kalang kabbhi. Pak Holik sè semma' rèng katempowan marè. Dhâddhi parèngè aèng, parèngè tisu dâlem nèka. Dhâddhi mon dâlem teman cong cekcek, Nèka carana ngala' tisu, buwâng bân tisu, terros lampetta nèka, tisu beccè sakonè' eppèl. Nèka nè saos tisu. Pakerrèng nèka, kapan kerrèng salènè aèng sakonè', kapan aèng lebbi lèbâr dâri tempat sè èeppèl, nèka ampon soccè, pon. Sanèka carana. Jelas-jelas nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggak boleh masjid itu ada kotorannya, nggak boleh. Bagaimana hukumnya tidur di masjid? Boleh, asal jangan berjail. Jhâ' ajailan. Mon ajailan kadhi napa hokomma? Tèngghu jail nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ jail nèka sè dâri tabu', bâdâ jail nèka sè dâri otek, ca'èpon ulama. Mon jail sè dâri otek nèka soccè. Mon jail sè dâri tabu' najis hokomma. Untuk membedakan kedua jail ini bagaimana? Tèngghu tèdungnga. Mon tèdungnga ngastasan tabu' bân cèthagghâ nèka dâri tabu' nèka. Tèdung ta' abhântalan. Ta' abhântalan. Nèka dâri tabu' nèka. Mon sampèyan tèdung toju' sanèka, pas ajailan, nèka dâri otek nèka soccè. Kan ta' mungkin dâri tabu' ongghâ mon ta' kèng bâdâ sannyona è dâlem. Maka tèdung è masjid secara syariat, masalah nanti takmir memberi bacaan, dilarang tidur di masjid, maka jadi haram hukumnya. Tapi itu bukan aturan syariat, tapi itu namanya ukuran perdes. Ya, perda apa perdes? Atau perlok, peraturan lokal. Tapi wajib patuh sama takmir. Mon ca'na takmir dilarang tidur, nggak boleh tidur, meskipun hukum asalnya boleh. Jadi kalau hukum asal tidur di masjid, boleh, asal tidak mengotori. Makan di masjid, boleh, sè pentèng ta' makotor masjid. Aroko' è masjid, ollè, sè pentèng jhâ' somet. Pak Eko. Apakah kau sengaja? Nyanyi, Eko. Oh, India. Salameddhâna masjid soro nyanyi India. Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, tidur di masjid asal jangan, iya, berjail. Makan di masjid asal jangan mengotori masjid, merokok di masjid, kor jhâ' odi' roko' ta' napa. Mon èsomet, sapora, sapora, jhâ' nèka hokom kan kodhu padâ eppa', ta' ènggi? Mohon maaf, Bapak Takmir, harus saya sampaikan, karena ini hukum, merokok di masjid itu hukumnya haram. Bânnè ca'na ghulâ. Ini yang berpendapat Asy-Syaikh Ismail Usman Az-Zain Al-Yamani, bisa dilihat dalam kitab Qurratul Ain. Merokok di masjid itu hukumnya tidak boleh. Ada yang protes, "Loh, ma' bisa ta' ollè, ma' bisa haram merokok di masjid? Orang yang makan bawang putih, makan bawang merah masuk masjid hukumnya cuma makruh karena baunya tidak enak. Rokok kan lebih enak daripada bau bawang." Ghi' bâcengan bhâbâng bân bâuna roko', kok makan bawang saja makruh masuk masjid, kenapa kok rokok haram? Merokok di masjid itu bukan masalah bau saja, tetapi merokok di masjid, kata ulama, itu istihzaan wa ihanatan lil masjid, dianggap merendahkan kemuliaan masjid, merendahkan rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ta' langkong, sè bâri'-bâri' ta' onèng, ta' apa-apa, dhâri sapora bi' Allah. Sè ghândhâ ghi' jhâ' aroko' è masjid polè. Saya nggak merokok di masjid, saya merokok di ampirnya. Kan bâdâ biyasana sanèka kan, kalau di, "Mon jhâ' ghulâ roko' è ampèrra masjid, bânnè roko' è dâlem." Kata ulama fikih, ampèr nèka termasuk harimul masjid, wa harimul masjid fi hukmil masjid. Nèka harim nèka. Ampèr masjid nèka harimma masjid. Harimma masjid nèka padâ bân masjiddhâ. Mangka mon aroko' è dâlem nèka ta' ollè, makè aroko' è masjid nèka ta' ollè. Makanya, pada kesempatan sore hari ini, saya sangat senang sekali. Ternyata satu pun tidak ada yang merokok. Karena acaranya ba'da asar. Coba marè Isya, dâ' iyâ ghellâ' non. Ta' langkong, ta' langkong, Kèyaè, ghulâ è attas nèka sapora. Ghulâ serba rèpot mon pangajiân, pas bâdâ sè po-seppo lèngghi nèka nè ghulâ serba rèpot. Mon ghulâ manjheng, ghulâ ta' kowat manjheng abit. Karena ghulâ toman kecelakaan, dhâddhi manjheng abit ghulâ ta' patè kowat. Mangkana ghulâ harus toju' nèka. Toju' ghulâ cangkolang ka sè è bâbâ nèka. Coman ghulâ pagghun toju', karena ghulâ onèng, ghulâ sè èberri'i korsè nèka bânnè kèng molja, kèng kènè'. Dhâddhi, Ma'lè èkatèla' ka sè è budi ro. Karna mon ghulâ toju' è bâbâ kèya, katon koccana tho' ka sè è budi ro ghulâ. Dhâddhi, kodhuna ghulâ ta' osa toju', manjheng peddhâng kèya ka budi, tapè manjheng abit ghulâ ta' kowat. Dhâddhi, toman kecelakaan, dhâddhi ta' langkong sapora. Ghulâ mon manjheng abit ghulâ ta' kowat, ghulâ toju' abit jhughân ta' kowat. Kèng mon napang. Oh, empèyan polè sè. Nèka corèt jamaah masjid kantor, ngallè ka masjid dâjâ bhâi nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, iyâ, mon buka ghi' tangè. Tapè kan ceramah ta' ngokor ka buka. Ngokor ka ongghâna ghellâ' ghulâ. Apa jhâ' ghulâ lo' cè' bhunga. Apa? Mon pas ngokor ka maghrib, iyâ, mon ceramah pokol 5, mayu. Mon pas ceramah pokol 2, pas ro dântè' maghrib. Yâ, ghulâ ghi' buru bâk malambat ma'lè dâpa' para' maghrib buru apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi masjid nèka para rabu, merokok di masjid nèka ta' ollè. Dhâddhi ta' langkong ghân mangkèn, saè nanti dikasih bacaan, "Mohon tidak merokok di masjid," sanèka. Nanti saè dikasih bacaan, sehingga itu nanti jadi maklumat, jadi pemberitahuan bahwa merokok di masjid. Nèka sè ghân mangkèn, mon sè bâri'-bâri' kan ta' onèng, mon ta' onèng ta' napa. Ta' èngghi, Ka'? Dhâri sapora bi Allah, ghi. Kan ta' onèng, ghi ta' langkong ghulâ madâpa' nèka, empèyan pas dhâggi' pas palèman ngoca', "Jhâ' onjhâng kèya, kana' gung-singgungan, duwâ." Bânnè ghulâ bânnè nyinggung, ghulâ sapora-sapora bânnè nyinggung. Nèka nabrak nyamana, Ka', èngghi. Mon nyinggung ghi' dhiddhi' rowa, Ka', èngghi. Dhân ghulâ kan parlo madâpa', karna biyasana kan moso marè tarawih, biyasana pas darusan, sèttong ngajhi è dâlem, è lowar bâdâ kopi bân ghedhâng ko' roko'an è lowar sambi bâ-kopiyan, kan è lowar. Nèka ta' kèngèng. Mon aroko'a kalowar ka adâ'na masjid kaèmbong nèka, èyatorè sampèyan roko'. Roko' tadâ' ongghâ polè ka masjid sanèka, lè. Ghulâ parlo madâpa' nèka, karna ka'dinto masalah urusan hokom halal haram. Masalah urusan ètoro' ta' ètoro', kasokanna ajunan, ètoro' sakalangkong, ta' ètoro', ta' ponapa jhâ' kobhurrâ sampèyan ta' kèra apolong bân tang kobhurân. Palampiyan èporpor ta' kèra teppa' kangko' la iyâ ka iyâ la toro'. Sè pentèng ko' jhâ' ghi' aghellâng ko' cèrèmèt la nanga. Teppa' karè ngabâr, yâ. Bânnè ka ta' bisa pamolè kadâ' nèka ghi. Kèng ta' molèya engko' bhâi sè molèya. Cèrèmèt ko' mon ghighir ghellâ'-ghellâ'. Ngara mèkkèr, sè maghi ghighir pagghun ghântheng, yâ, ngara. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi, pa'-napa'a saos mon èako bi' Allah nèka sakèng dhâri moljâna, èngghi. Sakèng dhâri moljâna. Samoghâ'â bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ bân ajunan termaso' orèng sè bisa ma'-masemma' ka dhâlemma Allah. Mon mangkèn abhâreng masjid, insyaallah budiyân pagghun èkabhâreng masjid, insyaallah maso' sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma. Mandhâr ajâgâ'â sambhungan ka masjid. Amin. Sampèyan sè asambhung ka masjid, insyaallah bhâkal noro' masjid budiyân. Heh, kèng ta' karo asambhung, asombhâng. Oke, nyambung, nyambung. Tèghâl makè ta' nyombhâng ka pembangunan, sè pentèng mangkèn hadir nèka la nyombhâng, iyâ ta' èngghi? Yâ, nyombhâng matadâ' berkat, yâ. Betapa apa acara mangkèn sukses nèka kan gara-gara sampèyan hadir nga' nèka, Ka'. Bhender. Mon karo Kholil Yasin sè ta' dâteng dâri Bhângkalan, bânnya' sè aghântè acarama nèka. Kèng mon sampèyan sè tadâ' entar, ghulâ makè dâpa'. Lo' acarama mon bi'-dhibi'ân. Apa jhâ' ghulâ bârâs? Dhungka-dhungkarè parjhâlânan 6 jam kanto, makè tadâ' orèng. Hadirin hadirat, muslimin muslimat yang tidak terlihat. È tèmor kan ngoca', "Ap-sa'ap." Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, samoghâ'â kaulâ bân ajunan bi' Allah padâ èpadhâddhi orèng sè pagghun bân masjid molaè dhunnya kantos ka akhèrat. Amin. Allahumma.